Se rambu su putih, bro. Tua. Apa? Wah, ini lagu apa sih? Lagu judul apa ini? Anjing nih. Ah, ini. Bersama dengan Om Ongen Titahena. Guys. Ya, guys. Oncom. Om Alon. Halo. Serta dengan Om Alon. Ini kan vlog, bro. Oh. Vlog, bro. Ah, ini lagu judul apa, bro? Hah? Lagu judul apa? Lagu judul. Hari Bahagia. Hari Bahagia. Guys, beta ada mau take lagu Hari Bahagia, lagu orang kawin yang nanti ini ya, Om Billy, Billy Jamlean. Baku Sayang lah. Baku Sayang, Otski. Gaga saja. Ya? Gaga saja, tetap. Gaga saja. Di-support langsung oleh Om Alonso. Di studio bersama dengan Om Ongen. Guys. Guys, guys. Muka dong. Masih dengan kacamata hitamnya. Masih berdua, sudah apa nih? Masih berdua, bro. Bro, masih berdua. Siap. Siap, bro. Siap. Ale pung kacamata tuh, udah. Siap, bro. Masuk, kan? Hari ini sangat bahagia melihatmu tersenyum. Tersenyum. Bikin akang bebe, kaka. Oke, kasih rapi-rapi, ya. Kaka manyanyi iko boleh ka, supaya jang nanti, iya, kaka manyanyi iko sa. Karena ku telah denganmu dan takkan pernah terpisahkan. Ku janji hidup bersamamu hingga terpisahkan. Ku. Ku janji hidup. Ku janji, jang tiba-tiba kaget. Janji jang kaget, ya. Tarik satu, ya, santai, santai. Ku janji, ku janji. Sekali lagi, Kak. Terpisahkan. Hari ini sangat bahagia. Akhir nanti. Ya, itu dia. Bisa. Lalu kaka ini masuk di mana lai ini? Itu dia masuk di ku genggam. Iya. Ku genggam. Oh iya, siap, siap, siap. Nanti baru katong kasi rame deng backing sa. Pang-pang sa. Ku, ku, ku. Ya, kasi pasti kaka ya. Ku genggam. Ya. Ku. Ah, si view di bawah, di bawah. Aer boleh kapa to? Iyo. Aer boleh, bali Aqua boleh kapa kan? Sama, nanti tapi bali. Oke. Nah, itu dari sini. Ya, dua, tiga. Ku genggam erat tanganmu, cincinku. atas. Sampah. Oke. Tuh, guys, mati ini. Pokoknya terus-terus begitu, nanti itu minta ya. Iya, iya. Di bawah lai? Ya, bawah. Bawah. Oke. Ya, gas. Siap. Masuk. Oke. Bawah lagi. Nah, terus sampai bawah. Sampai anu itu. Ya. Oke, mulai. Satu, dua, tiga. Ulang, langsung, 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 langsung. Ya, salah, salah. Operator basar to? Operator basar. Oh, operator basar anjing ya. Bintang. Siap. Langsung. Ada dengan Om Marlon. Om Marlon sebagai pelatih kita, guys. Sa pung guru belakang ini. Ya, pelatih kita, guys. Wes, kayak gelendong saja, Glenn. Oke. Mana? Sama nih. Kata gelendong satu DP, langsung lewat. Ya, inilah kebersamaan kita, Glenn, di dalam studio begitu. Oh. Gara-gara Glenn ini aku lewat tuh. Jagamu, karena ku telah bersanding denganmu. Bersanding denganmu. Ya. Bersanding denganmu. Bersanding denganmu. Biasa maksudnya. Bersanding denganmu. Ya, itu saja. Bersanding denganmu.